Merende mo kita i Buku Ende nai nomor 149, ayat 1, Komo man e kutenanku. Mersodip nola mo kita. Tong mo ale Tuhan, merulak-ulak kami lias ate taba Ko. Kumerna i bagasen sedari en Tuhan, enggo tong bere Ko kami merkinijuah. En pe ale Tuhan, i bagasen sedari en, naing kami dengkohken nola mo kataMu si mbade i. Urapi mo kami Tuhan. En pe tuhu ale Tuhan, bukai mo ate-ate dekket pemikiren nami Tuhan. En pe tuhu ale Tuhan, naposoMu nalako peterangken kataMu si mbade i. Ko mo tong dak mengurupi Tuhan. Dengkohken mo Tuhan, sodip si kedek-kedek mi Tuhan. Maseh mo kelleng ateMu mendahi kami. Amin. Shalom mo banta karina. Shalom. Njuah-njuah. Njuah-njuah. Jadi partua-partua nami, jamita sedari en singkat ngo partua nami, janah sidengkohken mo dekket tapeekut-ekut mo i bagasen perukurenta gennep. Jadi, jamitanta i bagasen sidari en, imo na tersurat i Mateus 18, memukah mo i ayat 12 sakat mi soh 14. I Mateus 18, memukah nola mo i ayat 12 soh sakat mi 14 i halaman 29. Bagen ngo katana isidi, umpama terenget dua biri-biri si laling. Bakune ngo dok ate ndene, umpamana lot sada kalak merbiri-biri 100, nai mbalang nola mo sada biri-biri i, bakune ngo baingensa si sada i? Otang, itadingken mo biri-biri si 99 i i jampalen, lako menulusi biri-biri si laling i. Janah mula jumpasa nola mo biri-biri i, kum katengku, kennah lolon mo ia mengidah biri-biri si sada i, ulang pada si 99 si so laling i. Bagi ma ngo Bapa ndene si ni sorga. Oda ngo lemmo atena mula lot i bagasen si kedek-kedekna i na gabe laling. Jadi, partua sinikekellengen ni Debata, tema i bagasen minggu sidari en, imo, ipergeddo Jahowa ngo kemobahenta. Ipergeddo Jahowa ngo kemobahenta. Kene bapa dekket inang sinikekellengen ni Debata, mella kita lot kembalangen sesuatu i bagasen geluhta, pastina mo lot kita merasa sedih, rasa ciao ate, dekket toko mo kita merasa, yah, bakune ngo pasti bagi perukurenta. Jadi partua nami, pastina lot mo kita merasa rogi kalon i bagasen kenggeluhenta, mella lot sada kalak kembalangen kita. Jadi partua nami, i Mateus en, sidasa biri-biri en, lot mo ia memiliki 100 biri-biri, na mbalang nola mo sada biri-biri i. Janah partua nami, itulusi mo si sada biri-biri en, janah biri-biri en itadingken i jampalen 99 biri-biri. Nai katengku partua nami, mella i kenggeluhenta, mella lot kita memiliki 10 barang, mella sada katengku barang i mbalang, pasti oda lot kita tulusi. Kerna kade, lot deng mo barangku si sibah en, janah mengkade mo si sada i mbalang. Pasti bagi ngo perukurenta. Jadi partua nami isen, sidasa biri-biri en, toko mo ia kokohna, nalako mencari sada biri-biri en partua nami. Jadi partua nami, nggati kalon ngo kita alami i kenggeluhenta en. Janah apalagi kita si kade partua nami, si enggo si merumah tangga, si mersikola, pastina mo mella kita ibagasen kenggeluhenta sidari en, atau kenggeluhenta i sehari-hari, mella lot kita kembalangen ntah pinakanta bagi, ntah manukta bagi, pastina lot kita merasa rogi, janah ideng ma kita tulusi, lot ngo get pemikirenta janah bagen sipikir i. Mbalang sada manuk en kita tulusi, habis i sekejap kessa kita tulusi partua nami. Sekejap kalon, pastina kita pikiri, ah, enggo itangko deba i, enggo ibuat deba i, pasti langsung bagi ngo perukurenta. Kasa mo kita cari lebih giatna. Kasa mo langsung kita dokken bagen, ah, enggo itangko i, kasa bagi kena kita dokken partua nami. Mana tahu si kita rasaken en tah oda tuhu bagi partua nami. Jadi, get ma ngo kita si mersikola kembalangen sada pulpen. Pasti, ya, oda ma ngo enggo itangko si anu en. Pasti langsung bagi pemikirenta. Kasa mo oda kita tulusi mende, ntah terselip ngo i tas, ntah terselip i dike. Ni kasa mo langsung kita dokken, ah, enggo kena tangko en. Ni bagi mo kita langsung berpikir partua nami. Jadi partua nami, gati kalon ngo kita laling i dunia en partua nami. Karena kade? Karena kadang kita partua nami mendekohken kata ni Debata i pe kadang, ah, dekahna. Nah, lalap i, pasti bagi ngo gati perukurenta. Jadi, ketika lot nan masalah kita hadapi, pastina kita merasa, nah, i dike ngo Tuhan i. Pastina terus bagi kita alami. I dike ko Tuhan, Tuhan, i dike ko. Padahal kata ni Debata jarang sibegeken partua nami. Jadi partua nami, asa ulang mo kita ne bagi partua nami. Mbue kalon ngo kadang firman Tuhan nalako kita begeken, sibegeken buang mende partua nami, ulang gabe kita laling i dunia en. Karena mbue kalon ngo godaan-godaan i dunia en. Bagi kita mo get, bagi si matah daging, tentuna get ngo contoh lako mi gereja sambing pe kita, get ngo toko buena kemalasenta. Karena kade? Karena get ngo pentingen HP daripada gereja. Karena kade? En lot denganku kicet, iarahken ma aku paen. Jadi, kita langsung mo mengekutken denganta, oda kita mi gereja. Padahal mi gereja en penting kalon mo mi kenggeluhenta partua nami. Jadi partua nami, bakune buena pe godaan i dunia en, sikokohken mo ate-ateta, nalako tetap berpegang teguh mi Debata. Jadi partua-partua nami sinikekelengen ni Debata, jamita ta en, toko mbelgahna bait Tuhan. Mbue kalon ngo perumpamaan itulis i Alkitab en, termasuk lot ma ngo perumpamaan ibagasen Lukas 15 i ayat 3 sakat mo soh mi 7. Jadi partua nami, boi mo i kita bacaken ibagasen sapota gennep partua nami. Perumpamaan en ibagahken bana murid-muridna dekket bana pengekutsa partua nami. Jadi, karina perumpamaan ni Debata nalako mengarahken kita, nalako kipahami kata ni Debata, imo menggambarken melalui piga-piga perumpamaan sinibaing ni Jesus tabata. Jadi, sidasa biri-biri en memettoh biri-birina laling dekket oda ibelli bagi sambing. Malahan sidasa biri-biri en menulusi soh dapet biri-biri si laling en partua nami. Mbue ngo jelma menganggap dirina tersesat, bahkan mbue jelma merasa dirina ndaoh bana Tuhan nai, sedangkan Tuhan lalap ngo mencari kita. Kita ngo lalap kita pedaoh dirita bana Tuhan nai. Kita pedaoh ngo perukurenta lako membegeken kata ni Debata. Tapi partua nami, walaupun kita merasa tersesat ibagas perukurenta, ndaoh Tuhan i nai banta. Oda ngo sebenarna Tuhan i ndaoh banta, tapi kita ngo merasa ndaoh dirinta bana Tuhan nai. Kumerna kade? Kumerna kita lebih mengutamaken i dunia en daripada ni Debata. Jadi, bapa dekket inang karina dengan-dengan sisada kepercayaan, demikian mo iperbuat Jesus bana karina umatna. Tuhan oda ngget menadingken kita, bakune buena pe kita i dunia en. Tuhan Jesus terus menulusi kita, dekket toko ngo mahargana kita iakap, toko ngo mahargana kita iakap ibagasen kenggeluhenta partua nami. Jadi, ulang ngo kita menganggap bahwa Tuhan kiabaiken kita, bahwa Tuhan ndaoh banta nai. Ulang ngo kita lot menganggap bagi partua nami. Dekket Tuhan ngo mendapatken kita ketika kita tersesat i hadepen ni Debata. Tapi roh Jesus menulusi kita. I kenggeluhenta en, dos ngo bagi biri-biri ibagasen teks i Alkitab en partua nami. Debata sinikekelengen, oda pernah ibelli Debata kita laling. Tapi kita ngo perlu mulak mi dalan si mendena. Kita harus mulak mi dalan si mendena partua nami. Bakune kita asa mulak, Tuhan terus menulusi kita. Bakune asa kita mulak i dalanna, karena kerinduanna banta partua nami. Gambaren cerita en tentang perumpamaan biri-biri si laling en, imo bahwa Jesus mo gembala si berjuna, si enggo iutus ni Debata. Sebagai gembala yang baik, Jesus oda pernah mengkehendaki kita sada kalak jelma si laling, tapi ia tong mencari kita partua nami, asa boi kita mulak balik mi pangkuanna partua nami. Apakah enggo sibege kata ni Debata? Atau pe enggo kita merasaken bahwa Jesus i enggo hadir i tengah-tengah kita? Boi mo kita jawab ibagasen perukurenta gennep partua nami. Apakah kita memilih dalan si laling i yang boi kibinasaken kita, atau dalan si benar lalako mengarahken kita mi si mendena? Tong mo partua nami, boi mo kita jawab ibagasen perukurenta gennep partua nami. Jadi, perumpamaan Jesus en mengarahken kita asa boi kita mendandai kelleng ni Debata. Asa boi kita mendandai kelleng ni Debata banta kita. Debata oda menginginken kita laling, imo sebabna ia mengutus dukakna lalako mendokken kellengna bana kita. Janah Jesus gembala baik, imo selalu kita pelihara, imo sebagai domba, ia mo membeli kita nalako kembali mi jalan yang benar partua nami. En mo partua nami menjadi kerejoen ibagasen gerejata dekket para pelayanta i tengah-tengah dunia en. Tetap mo kita menulusi sampai dapet domba atau jemaat si enggo laling i partua nami. Karena warga jemaat en partua nami, mbue kalon mo merasa penggembalaan en silakuken gereja. Kadang kalak i masuk merasa dirina, bakune ti partua nami. Kadang kalak i malas karena, ah, i gereja i ntah kalak si beak ngo kessa. I gereja i ntah kalak si pejabat ngo kessa. Mungkin bagi perasaan kalak i partua nami. Sehingga kalak i get kadang malas mi gereja. Mungkin kadang bagi ngo perasaan kalak i. Jadi, tetapi gereja dekket pelayan harus mo menggembalaken karina jemaatna tanpa terkecuali. Jadi, kerna lot ibagasen Alkitab en ma i kitab Yehezkiel, para gembala i itegor Debata karena iabaiken biri-birina sehingga ipangan binatang buas. Boi mo kita tengen ibagasen Yehezkiel 34, memungkah mo i ayat 1 nai soh sakat mi 6, asa boi mo nan kita baca ibagasen sapota 6. Maka imo gereja si lot memiliki gembala, para hamba-hamba, asa tong mo menggembalaken jemaat Debata dengan baik, partua nami. Jadi partua nami, teks en imo asa boi kita buat mi pelajaren ning geluhta, partua nami. Debata sini sorga oda mengkehendaki jelma si laling, imo boi kita tengen i ayat 14, partua nami. Jadi roh mo kita karina memido kelleng ni Debata ibagasen kenggeluhenta si memelihara kita dekket menjaga kita, partua nami. Debata mengampuni kita atas kesalahenta dekket dosa-dosata si enggo kita perbuat. Tapi bersedia mo kita bertobat, partua nami. Jesus bersedia ngo gabe gembala dekket selalu ngo menulusi kita. Mella Jesus enggo mendapatken kita i dalan si laling i nai, maka kita pe bakal tong mi dalan si mendena. Jadi partua nami, ulang mo nggeut kita laling i dunia en, partua nami. Dekket ulang ne mo kita menulusi dalanta sendiri, sebab dalan kita dalani en, partua nami, oda lot keselamaten mella oda tarap ni Debata. Kerna Debata mo dalan kebenaren, nggeluh si oda nggeut. Dekket oda, Debata dalan dekket kebenaren, nggeluh oda lot sideban, partua nami. Jadi boi mo kita baca i Yohanes 14, i ayat 16, Yohanes 14, memungkah mo i ayat 6. Boi mo kita baca i, partua nami, i Yohanes 14, i ayat 6, bagen ngo katana isi, ialoi Jesus mo, "Aku ngo dalan nalako menandai Debata, dekket dalan asa teroleh kenggeluhen. Sada pe oda ndorok soh mendahi Bapa, ukum mak merkite-kite Aku." Imo sakatna, siulaki nola mo mersodip. Tong oda merroh ulak kami melias ate taba Ko Tuhan. Kumerna ibagasen sidari en, enggo mo kami dengkohken katamu si mbadia i. En pe Tuhan, ale Tuhan, baing mo katamu si mbadia i, boi mo kami terapken ibagasen kenggeluhen nami, Tuhan. En pe Tuhan, ale Tuhan, kami si enggo merpulung isen, Ko mo tong dak memasu-masu kami, Tuhan. Ko ngo dak tong mendengani nami, Tuhan. En pe Tuhan, bapa dekket inang, Tuhan, dekket naposomu si enggo hadir i gereja en, Tuhan. Ko mo tong dak memasu-masu, Tuhan. Pasu-pasu mo karina pencarian kami, Tuhan. Baing mo, Tuhan, dengani mo kalak i, Tuhan. Asa Ko mo tong dak mendengani kalak i, Tuhan. Ko mo tong dak, Tuhan, memereken gedang ni umur bana partua nami, Tuhan. En pe Tuhan, ale Tuhan, sekejap nai, Tuhan, naing mula mo kami, Tuhan, ibagasen gereja nai, Tuhan. Ko mo tong dak memasu-masu kami, Tuhan, ibas perdalanen nami, Tuhan. En pe Tuhan, si kedek-kedek men, Tuhan, siulaken dosa ngo, Tuhan. Hapusken mo i, Tuhan, ulang gabe i menghambat pasu-pasu siniberekenmu bai nami, Tuhan. Kami pesakat mo diri nami taba Ko, Tuhan. Maseh dekket kelleng atemu mo tong mendengani nami, Tuhan. Haleluya. Amen.